Atala fatu lau Samoa Entertainment TV fa ingo neva ya songalue aya lo mai o atamua mai Samoa. Ele ima fai lawa ili taimi leo na fa amautu mai ele o leo o mawhai o na ngau sial fala au fasai nei Samoa. E uli tele o masalonga mau so fa inga na fai e tausanga o mawai. Sa alu I fale o ainga na masalo mia o ngau sia ele aisa. E ta iu ta ugole sui komsina, au pa aulong e tino Filippo ili felo inga matu stala ili verso nei. Ile ia lawa ni fa amau maunga o mau ai, pe ilo ai o ngau sia I Samoa li nei fala au fasai na. Mau leo ke ni fa mau ia o fai o fa ki o ina kuranga le ko o kuranga le ki kilo ye tanga benga e masalo dia le sao mai I kuranga ka ko kuranga yo le fa wa ya o so ina ko ima kilo kanga ko ma fe ko wa le sa wa ye kuranga le fora ko sa Mai leo lava o latou te ina fo'i le faia lea le pulenga o tawale afi waitele. Oni le sene fa solitu la fono. Pe ona muli mawina ia tu ainga o lai sene leo sfa inga leo talo ai nei vai nganga. Na tala noa sui komsina ia awa pa aulong I tino Filippo. Ona pa plecha ia na create ka ngi fa so kula fu. E fa ia ku ala ko mi ma fa so kula fu. Se wa I ka vale fa so kula fu. Ela ia piko ka vale mo ko me ni. O ka vale ese number plate la fe wa ele se ni. O kula ma no o iso na kula fu mo fa kingo le. E ka ta ye o fe mai ma kula ma le kula ma le sa. Pati le bole information la ya no ele o yese kula ma ke na wa fi ka ko official pe ke le. Mai I le palemene, ua tanga ia nei le malo I awala I whaasafua tuai awa noa whaingaluenga. E lua feitu malo umai 5 surtasi le atunu. Saunoa I le minista I le fono le palemene, le atinu uenso yalo. Olo iai fuafuanga e whaasafua tu malo ina ia toftosi ai tangata mwhamanuianga. E maua mai awa noa ingaluenga whaavaitaini. Ole ai ai se suinga mai tūlanga sai ai. O le fili mai nei tangata taito atasi, ma watu I fafo ma whaamaunia mai fafo tangata, e te tau no mea ma watu. O le whaamautu ino le atulanga, na sauno I aili taitai fono le komiti whaapalemene o tupe, la fiaunga pai awa iona. E te tau I mtanga luenga na matai tū le lei, tusi tār sanga mo ngā luenga whaavaitaimi. Ia mauti noa le aio si a fianga o ainga, ai maise le whaanga te tau o awa noa. Mo sa ilinga manuia ia tului fafo. O le manatu maulunga al komiti, ia awanoa tutusa tangata uma mo nei awanoa. Ma ia awai ona toi faa, tala noa ma le au fai faa toanga New Zealand ma Australia. Ini whainga tala whengai. E manatu fai komiti, ina ia faa tupula ia I la tou. E lei faa manuia ina mua I nei awanoa. A ia tui tia le fuai numero I la tou na malanga mua. Ma ia tangia le amio pule I tangata o lo whamanuia ina I nei awanoa. Na whauto ina foi le matanga aluenga. Ina ia tausisia ia inga na iai malienga na whaia I tūlanga tautongi. Ma isi tupe whaalu ala whainga aluenga. Au le I tu ua le atunu mo ngā aluenga whaavaitaimi. E au foi ona sila toa matanga aluenga. Le whaatatianga wa ia inga tāra whenga I whaititi ai whawhita auli. E awhi ai a inga ma le soifua malolo ina. O tangata whainga luenga. O le ai komiti e tūmalo, lato te fili mai tangata nei e fio, ma wha o ane le mtanga luenga. Taimi nei, e silia I le afe o tātou tangata o ngā lulua I Australia, ma le ono se lau I New Zealand. O lo o wha au au lawa na fisoa soani mai saina I a Samoa I mea alofa I tonga fiti ma pui ai le pipisi o COVID isu iwa. Peo na tau nuu ai le vai aso nei tali fonga ilo na wha inga I lua sefulu afe. Sefulu afe o tō tingi limo. Se fulu afe kawa o se vai. Whaapea le iwa afe o kawa o ulu po pulo. Lua afe kawa o fu whaapea mpuni fonga ono se lau. Ina ia malupuipuia Samoa mali pipisi o siamo le COVID. E mafua anga le sosoani a saina. E ui na ua afia lawa le tusa o le ono tangata whainga luenga tau soifua. Ma le lua sefulu lima o le pase se fitu sefulu tolu le waalele lea tau nuu mai. I le lua vai asu talu ai. Tala fa ai ua maulia I nei se li I tolu sulu ono tau sanga I le fasio tangata.
ua mali wailo na ia lava uso le vai aso nei. O le whaale tonu lea na tupu le nu o sa wha isa wai. Na tā ua le komisina lango le a tau le sa Samuelu a whamasanga. Ua mo lia leo so tua ia le maliu. O le taunu unga leo se inunga awa malo si sa whaia. Ma tā ua ili whaonga o le whangu malo si o le rova. Ili tala mai leo. O le au solea sa inu ma fe ese ai. Na oso le uso lai titi le naifi mata ailo na uso matua. Ma pa u ilalo matapongia. O le te ia e ilunga o le matapongia le uso matua. Alo iloa malela auso e ailo na uso. Na maua atu i te whaala ma wha o lima iloa ilo na uso lai titi. Na maliu ele uso ile onga o ni manu anga maile la au. Ai olo o awhaina fo i le o tua ia. I manu anga tu ngā maile anga ese le ana o so whai ai elo na uso o maliu. Ili taimi mua. Ua tau fia ine leo le uso ua molia. Ile fasio ti tangata. O talana Samoa mai li tau tua lau Samoa Entertainment TV a pia nei. Soifua.